Te belle mela bekkunore patturu turu. Very good evening, my dear brother and sister. On the occasion of National Youth Day, bekkunore mui toma moddhe hoyekkan mono hoda hobatte icchung. Te ei dinno hitte sunnong, reason an olode icche Swami Vivekanandor jibe nahi ami young youth tunor inspiration hoi. Jibe nahi bana Bharodot noi, goda songsarot, across the world-ot ege as a youth idol guri mana jai. Tar jiyan nahi idea age, tar jiyan nahi philosophy age, te je dhoronor guri as a youth ham guri jiyegoi, bappi somajcho change guribatte, se dhoronor ami hemeri tar jiyan nahi tenga huj pele jiye, se tenga hujchun ami hemeri follow guribong, se belai toma moddhe hoyekkan hoda ragem. Te thank you all for participating, for watching this. And senotte mui tomare o taliye taliye patturu janang National Youth Day. Ami gom gom hoda hobong icche, and session will be two way interaction. Hono jonor judi question thaite oi, tumi comment-ot ligi pariba, so that mor judi jettoman buddhi thai, jettoman bibek thai, mo onusare mui jiyani nahi address guri parong, siyani mui mo torobottun answer dibatte sem chesta gurim. Ikko somaj aro ekkan dej salade amar youths aro student-unor bohut role age. Social reformation bana particular stage manuccho noi. Te youth-unor hi dhoronor role age, that is very important. Te siyan Bharode aro sara world-e acknowledge gocche, mane hissu social reform anibatte olode songsaranore nuo ekkan positive pot degebatte olode youth-tun bohut joruri age. Student-or jiyan nahi power age, je student-or jiyan nahi strength age, power do noi hom, strength nahi age, siyan goda prithibit bek dejjaniye use gorer. Te se loge loge youth-tuneyo tara somajjot, tara dejjanit loge loge continuously contribute guri agon. Te ami as a micro community ki Changma jat bile across world-ot recognize. Te ami hi dhoronor guri ami kine ama somajcho change guribatte amar contribution hi thei pare, toma moddhe hoyekkan mui hoda ragem. Te first olode ama torobottun innovative, ami kine hoide amar iyan nei, uban nei, balokkani mane amar issue jiyan nahi really mane genuine issue. Ami hi dhoronor guri fundamental basic jiyan nahi ikko as a citizen thana dorkar, siyani ami state-ottun no pei. Te dole dalai lega puri puri ole no ami jiyan nahi ekkan ek ajaye ama bap ma une poran amare. Pobo saguri guribo, saguri guri gurai te dole dalai he paribo, ikko manuj obo. Te dole dalai ghor sale paribo. Te se loge loge amareyo dole dalai se paribo buro oi song. Te se dhoronor expectation ama bap ma unottun thai. Hintu ami se expectation an fulfill guri no pari. Guri no pari hitte bile amar je dhoronor guri ami deserve gurir basics iye ani, siyani ami no pei state-o torobottun. Te bekkune do hobor pei hitte no pei, te se hure do amar puro amar jiun nahi respected elders agon, puronottun dhuri fight guri agon, se loge loge ami tale tal milinei tara loi adot dora docche guri amiyo continuously contribute guri agi. Te se loge loge ama torobottun ekkan mane monot ragana proyojon. Toma moddhe ekkan guri hoda hong. Ek polla ikkur CCRCHAP-r ham gocche manuj adamot. Ta gorot jeyong, ta gorot jade jade balokkani mane documents, paper clips, tara hi hi dhoronor guri mane movement gocchon siyani sade sade. Te ama torobottun hi honde, ami jiyon nahi young generation agi, particularly ama boyossegun, in the midst of, you know, 20s oi pari, 30s oi pari, hoyekko 40 ot lumondoi. Ami ole na jiyan nahi really iye elo, siyani dole dalai du sogedi no degi. Digile ole no sekkene ami sigon elo, hogor rope sekke ami sedok experience guri no pari. Hintu je dhoronor amar buro burigun, amar ikkine jiun nahi still organization un sale etton, duri agon, doro guri. Tara nijo sattokko no sene, jatto sattokotte organization duri agon. Siune je dhoronor fight gotton ama torobottun, ami tara contribution ai sedok hobor no pei. Te sade sade paper clip, iben hi honde, hi dhoronor movement gocchon, rede dine hemeri hatton tara. Sekkene do communication o no elo, te sekkene hi honde, je dhoronor ami ikkine phone loi hoda hoi pari, se dhoronor phone no elo. Ekjon loi communicate gotte, miu loi dayen communicate gotte easy no elo. Tara ore noi, ekkan sigon guri hoda hobatte ole noi, sindi adi adi jeban. Der di ghonta, iye, 3-4 ghonta pot adi jeban. Bana sigon guri hoda han hobatte. Te se dhoronor tara mane sacrifice gocchon, se dhoronor tara somajjore contribute gocchon. Te ikkore aro sekkene sade sade mui emotional oyong siyan degine, ekjone ta pittan degiye more. Hoide drisso sa orer. Tumi ole noi ikkine jiun nahi generation ago, sedok contribute toma torobottun goror jettuan pare, but jiyan nahi expectation age, aro youth-tunottun, particularly student-ottun aro ona dorkar, se meri te grievances ragiye. Te I'm really, mane, muiyo babong, amono torobottun, particularly youth-uno torobottun contribution bohut ona dorkar age aro. Te ekkan degiye de, iyot pideniye, pittanot degiye. Ebo dangor guri mane tar dag age. Sekkene mane police-ottun nahi hattun pideniye de de. Se daggan te jekke nahi movement salebatte, protest guribatte tara jeyon, siyot police-unor mugor lakke de. Te se dhoronor contribution, se dhoronor tara sacrifice ama torobottun bujana dorkar. Te senotte ama jatto reform guribatte amar youth-unor yogdan bohut proyojon age. Ama youth-une ikkine sok milana, sok hulana dorkar age, sokkun milana dorkar age. Te ami youth-un ikkine do bekkune prai dej songsar dikke, hundi soler, hundi hi no soler, gom bojong, siyani ama torobottun analysis gorana siyan proyojon age. Te mui hoyekkan hoda hom. Te ami bana bile amar right ani fight guri guri agi, bana bagi ani jiyani nahi all around development hoide, se hodani jodi bad dile amar, ami je dhoronor track ot jana dorkar, se je dhoronor track ot ami je no lobibongor. Senette do hettendi torobottun amar jiyan nahi democratic struggle age, se loge loge amar jiyan nahi issue, long pending issue age, se issue bo fight gotte gotte amar jiyan nahi basics, jiyan nahi daily basis e ama torobottun bekkunottun effort gorana dorkar, siyaniyo amattun bhuli jana dorkar noi. Se loge loge mui hi hom be, amar jiyan nahi youths agon, bare potton doi, ham gotton doi, ami adamo level. Main olode ami hi guri, mui jiyan nahi analysis gocchong. Ikko particular issue-t ami bekkun jam diye. Te ikkine ama issue bo soler. Citizenship bo issue bo, jibe nahi long pending issue age. Bek issue bot do jikko nahi organization age, jedok pare sedok tara torobottun, bekkuno torobottun ham gora guri jar. Te hamo guri agon. Te hintu se loge loge amattun bekkune se haman bana siyot concentrate no gurinei, bagiun mane jiyani nahi basic aro judo side-ot ham agede siyaniyo mane gore jana mui babonge ai. Te it's not like that bile mui hongotte bile ei haman ikkine gorana proyojon noi. Manuj already engage agon. Judi se manuchun judi bekkune judi ami se particular issue-anot lagi di oi, kichmich oi jabo, hijiri obo. Khichdi type-or bana jabogoi, te odere ode gubibo, tui guri no janos hobo, ede ode ode gubibo. Se criticism do theboyo. Te senotte ama torobottun mane hamani je hubot jam dena oi, hubot jam no dena, that is very important, amattun mane proyojon age. Te jiyan nahi mui hom, amar, ami youth-tun, mui ekkan example dim be. Ami ikkine citizenship pelong, bek rights ani pelong. State sorkare hi bekkunore saguri dibo? State sorkaror sekkani vacancy age, central government-or sekkani vacancy amar jikko nahi unemployed youth age sigunore dibo guri. Te se iyanittun amar ekkene issue hi oye? Manuchun hi oyon, student-un drop out. Class 10 pass guri gurai, iye guri gurai, 12 pass guri gurai, hole noi, factory hamot jan, metro city sani ham gorondoi, hoyekko tenga haman. Te future-an olode amar andar. Te se poredi hi guribongoi ami hobor no pei. Te jiyan nahi honde ami ekkene jekkene pijor guri, tumi hette no poror, higher studies hette no goro, honde tenga problem, uban problem. I don't think so mor sedok problem agede. Mui no bujong mane manuchune je dhoronor mane hi honne problem age, iyan age, uban age. Jekke nahi amar bojjonun, dangor bor beyun, hi honde amar hakka on, te hi honde ekkene senior agon, siune puchchonne lokkene hi dhoronor puchchon hobor po. Tara benne al suge sugai. Benne putte al suge sugai. Dimit 9ta 10tai iskulot jande. Se dhoronor puri purai tara saguri pei ekkene dole dale agon. Te amar ekkene olode economically je ami baloktoman development oye. Ekjone suguri gaj bijile ole noi, bojore ole noi, 50,000 obo, 60,000 obo, hoyekko 3 lakh pan, hoyekko 4 lakh pan. Te ami hoi no paribonge bile ama puribatte amar tenga nei. Bekkunore no hongor mui, bekkunor do issue thei pare, on some genuine issue thei pare, hoyekko mane se suguri gajo nei obol, hoyekko hi honde basic iyani guri no paron. Hintu amar jiun nahi youths agon, jiun nahi bap ma agon, amattun ekkena focus gora puribo, amar jiyan nahi higher studies age, siyan ami judi bad di de oi, amar bobissot ondokar age. Hette bile ondokar age, jekke nahi ami citizenship-or amar basic right pana dorkar obo. Sekkene besadri noi, siyani pebong mui ami. Pebar poredi hi obo hobor pai? Ami local manuchunoi compete guribatte, compete guri no paribong tara. Hette bile amar ole noi siyot requirement maibak, hi honde BA pass, MA pass maibak. Amar torobottun judi manuj no thele, state sorkare, central government-e amare jobordosti pore dito nai siyot. Te ama torobottun olode jedok higher studies guri pari, jedok mane hi honde dole dalai puri pari, as much you can, se dhoronor ama torobottun iyegan thana dorkar, approach-an thana dorkar. Te mui no hongotte bile hi honde bana puri purai hissu no goccho, siyani ekdin ham ebo, knowledge-otte puri pari, bana saguritte porana noi do. Si, mui just ekkan more bile hongotte baron gorongotte siyan noi. I have done my graduation. After that, I have done my master degree. Te se poredi still, since I am in marketing, mo torobottun aro mane MBA te mui still porongor. Te se dhoronor mui hongotte bile mui aro porongor, iye gorongor, siyan noi. Tumi continuously jiyan nahi agedi hoi jeyon, manuchchune life-an olode, ei jibonan olode, goda jibonan olode sigana iye, ekkan process. Every step ami sigi pei. No one is perfect. Oi ni noi? Te golti oi pare, iye oi pare. Te still ama torobottun jiyan nahi sigana se approach-an mannottun. Mui gurojonottun ole noi sigi pei. More bojjoneo sige pebak. Te bap ma une do already sige sige than. Tui buro oleyo sigebak tore. Oi ni? Se approach-an ama torobottun acceptance-an thana bohut proyojon age. Te mui ekkan guri hoda hong, bap bhei lok, ma bon lok. Mo bheiyun, mo guro bheiyun, mo sigon bonun, guro bonun, poranagan ban no do, jedok pare poro, time ebo, tumi dole dalai, ami ekkan nuo jinghani suru guri paribong future-ot. Te jiyan nahi development process age ama torobottun hoyekkan. Ami siyani bad dei ikkine. Bana saguri hoda hoi, nole hi honde basic jiyani nahi ekkan adamot development ona dorkar. Te mui siyani ami divert gocchi. Te mui ekkan guri hoda thai hoda, jigun nahi bare bare gotton doi, ham gotton doi. Gorot bojore, somaje ek polla no ailleyo, bojore hamakkai ek polla eccho. Hette bile hongor mui. Adamani, tumi judi goda jonommo bare thagote oi, toma adamani hemeri develop obo? Toma jiyan nahi barettun sikkoi, se idea ni honna implement guribo? Te senotte toma torobottun one practically eba disoge degibagi, hubot hubot mane improvement guribar age. Siyani tumi at least implement, tumi no theleyo manuchchuno to somajjeunot uruye, to sodosseunot uruye implement guri paro do tumi. Oi ni noi? Te senotte bojore ek polla tumi judi resolution lode oi icchettun duri, mui bojore ek polla hamakkai at least mama dagire, baba dagire, sodosyo unnoi bhat ha ole, adamme unnoi mane alochona gora ole, development-o belai, se dhoronor judi plan gorode oi, se dhoronor judi ekkan tumi icche bile hi honde iye lode oi, te siyan bahut gom obo. Hette ami dangor guri no sene, still je jiyot age siyani judi develop guri de oi, ama jatto age bari paribo. Hette bile hongor mui. Te jiyun nahi ami adamani judi ekkene hi hongotte, until and unless ama adamani ami develop guri nuaribong, ami amar identity, amar jiyan nahi ami sustainable development hoda hoi, siyani oi nuaribo. Hette jiyani nahi sorkari hoyekkan hi honde scheme age, saguri age, siyani pei ai do ami until and unless ama adamani judi ama level-e judi ami develop no guri de oi, hissu mane changes no ebo. Te senotte mui hongotte icchettun duri team ikko bano, mui bile ei adamottun belong gorong, somajjeun dogo, ni togo, se adamottun honna na age, sejjonne, pajjonne, sojonne, 10jonne ikko team bano. Bare thele, bare thom nole hissu noi. At least tumi connect o. Te bile ei adamottun te bile udu saguri gore, idu saguri gore, tumi connect o. Connect oi hi guriba hobor po? Time lagiyo, time baniyo tumi. Hi honde bile ami ei majjot bile ami hi honde sutti loi ai gorot je. Te ami, these are the first agenda. Bekkani no goccho. Adaman tumi adopt tumiye guriba de, manye adopt no guriba. Te senette mui aja gurim be tumi adaman age adopt guri gurai. Te siyot development-o ham hi hi oi pare. Sigonottun duri start guri pariba. Bile primary school age, se primary school-anotte ami hi dhoronor guri hoyekko contribute guri pari, including hi honde school-an mane infrastructure-an change guribatte. Sorkarore bekkani judi dependent guri thei de oi, sorkare no de guri, sorkare iye guna gore guri, I don't think so hono jone develop oi paribak. Ama torobottun ikkine nigila puribo. Te ama torobottun contribution start gora puribo. Te jekkenai dole dalai degibo, sorkare degibo, te siyani gai gai mane aro improve guribatte babibo. Te mui jiyan nahi hongor olode adammo attachment-an bahut joruri age, adammoi connect onan bahut joruri age. Te jittun agi ami se jidu thedong sar, adammoi connection, adammoi change, iye, adaman change gorana bahut proyojon. Te balokkani issue age, te gamuro agon. Tara gamurore, tara ole noi hi honde sidu gamuro gotton. Gram adamo level-e hobor pan. Hintu bare level-e hoyekkan jinis jiyani nahi tumi hobor po, siyani tomar idea-ni talloi share gora puribo. So that loge loge tumi se particular adaman develop guri paro, including establishing library. Bile bai tui ikko iye library, ama adamo library-anotte boi ikko dan de, tui ikko de, tui ikko de. Bekkune ami mili mulai mane at least bojore, 3 bojore mane ekkan dol ekkan sigon at least ikko shelf ikko borei di paribo, dangor ikko iye boiyo shelf. So that ama jigun nahi adamme obak, siyot mo sodosyo oi thei paron, hi honde mo somajje oi thei paron, mo somajje poi oi thei paron, tara do at least benefit obak, oi ni noi? Te mui se dhoronor guri tumi judi approach-an judi start gorode oi, bahut gom obo. Te including aro like si, ikkine adamot drugs-o belai. Te sigon guro gabur tuli donnoi. Siyanitte ama torobottun sensitize gorana bahut proyojon. APCSU-e continuously siyani guri ejer, prai bek adamani jagai jagai bere burai se dhoronor guri approach, se dhoronor guri awareness campaign create gocche. Te siyan do every time, every week, every month do APCSU-e jei no paribo. Manpower issue age, resource-or issue age. Adamottun judi se dhoronor judi tumi manuj ikko team banei di parode oi, bahut gom obo. Te ami bile hi honde drug hele hi oi, hani hele hi oi, se dhoronor iyani toma torobottun iye gora puribo. Gabur tuli, sigon guronore gabur tuli dile hi oi, se iyani toma torobottun baba puribo. Se jiyani nahi ill impact age, siyani tomare, toma adammeunore, tomar jigun nahi jat bei agon, bei bon agon, sigunore, amar jigun nahi jat bei bei agon, bon agon, sigunore bujei de puribo goi. Te se loge loge ama torobottun sensitize gorana bahut proyojon. Jiyan nahi ill practice age, hi honde drug bejana, hani bejana. Te siyan torobottun amar warning diya hoyekkan gelle barot dekkonge Adi Kebang, Youth Federation-e Adi uno torobottun balokkani mane tara hi honde rules nigiliyon, bile jibe nahi drug beje, sibere socially boycott gorana, sibere mora mrittut no milana. Se dhoronor mane mui hongotte bile first time tumi se dhoronor gocchon noi. Manuchunore atte bujiyo, ette jiyune nahi consume gotton tarayo no bujon. Tarare bujana proyojon, tara jigun nahi sodosyo agon, jigun nahi se dhoronor guri support gore, sigunore bujana dorkar. di polla bujile, tin polla bujile, ser polla bujile. Se poredi no bujile te tumi se dhoronor guri mane initiative in cooperation with mane hi honde ground levelot adamottun GB sunne guri pariba. Te aro se loge loge mui jiyan nahi hom, jikko nahi youths agi ami, jikko nahi student agi, amar until unless contribution no thai, ama torobottun society bo reform guri no paribo. Te senotte ama torobottun totally jiyani nahi social media dega jai, ami bana goba gobi ani iye guri. Te se goba gobi anit until and unless ama torobottun judi jibe nahi gobe, whoever it is, mui judi gobile mannore, mui judi gom hoda hongor, that's not an issue, dol hoda hoi paribi. Mui judi mannore gobonge oi, tui judi more se gobanan judi share gorocche oi, that means you are encouraging that person. Oi ni noi? Senette honna honna manuj gobe, honna honna hi gore, se manuchunore ekkena entertain no gurile gom obo. Bring positivity. Ama moddhe jibe nahi positive hoda hor, ama moddhe jibe nahi gom hoda hor, sibere share goro, not an issue. But thing is that ekjonore degrade guri gurai tare superiority degana, siyani ami ekkena sanction no gurile gom obo. Hette bile jatto hajor obo siyani ami judi continuously gurile. Te balokkani ham age ama torobottun, jiyan nahi hi honde iyottuno role age. Agedi moddhe nikkene gap oi jiyegoi amar. Age Delhi tedong. Bohut balokkani hi honde cultural, traditional festival oi, hi honde community based organization or torobottun fresher meet thai, hi honde onyo onyo cultural program thai. Siyani invite guri dong, ama torobottun fully participate guri dong. Te siyani ekkene lage lage hi oye hom oi jiyegoi. Senette Delhi NCR-ot jikko nahi bebon than. Onyo hoda bad dinei somaj saliye agon, ageyo saliye ecchon, te ikkiniyo saliye agon, siyani bej side no gurinei toma torobottun se jiyani nahi basic iye age, tumi guri parode hamani gorana proyojon age. Don't become the spokesperson of others. Na mo spokesperson oyo, na jibe nahi manye iye particular manye iye spokesperson tor mare iye gore, sibe oyo. Jiyani nahi ground-ot tumi changes ani paro, se guri ham gorana proyojon tomar torobottun. Te senotte age doriyo hoyong mui, Delhi thande, NCR thande student aro youth-unor bohut iye age. Hi honde ham guribar scope age. Te gelle barot ecchonge lokkene mui sigun hoyekjonore bujiyong. Ham gorana hette bile bujiyon age. Jikko nahi minister, jikko nahi hi honde MPs, jikko nahi hi honde political representatives from different political parties, sidu ye than. Toma torobottun, ama torobottun jiyan nahi mui hoyong, ami lobby jiyan nahi ami gorana ama issue o belai. Se lobby anotte bohut picche agi. Te age do mane hi honde amar jigun nahi senior elak. Bohut hoi sot iye, sot sot MP loi millo. Rede dine milon tara. Ama issue at least thoi diye jan no bile ami Changmaun ei dhoronor guriyo. At least 100 jonor moddhe jodi thoi dile 10 jone do puribak ama issue o belai. 10 jonottun puri pura ekjone do babibo, mui issue bo raise gurim nai, na sidi ligim Modi ji re. Se dhoronor amar campaign start gorana proyojon oye. Te senotte Delhi NCR manuj satrogun jiun nahi ago, te jiun nahi ham gotton siune do at least time je sedok nigile no parong para. Jiun nahi really mane porodon noi, hamo gotton, toma torobottun hoi ekka je time nigilana proyojon. Lobby iyan start gorana proyojon. Different different hi honde community based organization loi milana dorkar. Te siyan moddhendi ami je jekkene ami elong continuously ragiye, including, you know, jekkene 2015-ot case-an elo, curative petition no dalibatte, te hi honde review petition no dalibatte, sorkaro idu, central government-o idu, state-o torobottun iye elo, guribatte tara iye gocchon. Te iben AAPSU-ye hoyon doi guribatte. But hintu central government-e hitte no gore hobor po. Siyan ama torobottun ikko honorable respected member of parliament Rajya Sabha, Honorable Basuraj Patil ji. Then defense, iye, Home Minister Rajnath Singh ore sidi likke, hi honde, then hi honde amar still present iye, Prime Minister Narendra Modi ji re sidi likke bile ei dhoronor curative petition, review petition sorkar torobottun, at least center torobottun jana iye raji no ona dorkar, no dalana dorkar. Te siyan mui jiyan nahi babong, se siyan loi bahut iye gocche, se dhoronor sorkaro torobottun, central torobottun, se dhoronor hissu mane entertainment no eje. Te se loge loge ama issue bo first time in the parliament, Mizoram issue bo, Arunachal issue bo gujuriye. Hitte bile gujuriye, bidire bidire ami party sire convene gocche ama issue bo iye guribatte. Se toma torobottun oi kine hama ede olode lare lare se dhoronor tumiyo mane iye gorana proyojon age. Te iyani mannye loi jekke nahi tumi at least directly toma issue bo, ama issue bo belai honayo proyojon. Lare lare jeba, bujiba, tara hi dhoronor hoda hobar san. Siyani at least ama torobottun approach an se dhoronor guri banana dorkar, so that tara ama issue bo emotionally ba iye guri guri buji bujai ama issue bo amar spokesperson oi paron tara, se dhoronor toma torobottun iye gorana proyojon. Te ekkene role bohut age, adamor ekkena focus goccho, bojore ek polla eccho hamakkai gorot, te coordination goccho, including adamo levelot, gaj lagana gi, beautification gorana own adamani, te manuchunore sensitize gorana, like drug peddling otte, drugs ot belai, child labour o belai, te library establishment gorana, school ani jeni nahi primary level age, middle school age, siyani reform gorana, infrastructure ani develop gorana, manuchunore motivate gorana, se dhoronor bahut ham age ama torobottun. Te siyani tumi engage o, instead of mane social media war ani as a with audience, siyani no se no tiyo, siyani dhyan no do tumi. Te se loge loge amar jiyan nahi upcoming iye age, jikko nahi mo office agon, I'm really thankful. Ami student union o e ittun idulum edegi at least. Te siyan contribution bana mor loi hono noi. Bekkune ami jointly as a team ham gocchi nette oye. Te benchmark an jiyan nahi set gocchi. Upcoming jibe nahi hi honde team mo ebo, tatte bahut dangor benchmark age. Ta torobottun aja gorong je whoever it is, jibe ebo, sibe benchmark an aro age nejebo guri. Te senotte ama torobottun pending ham balokkani age. Meyap jiyan nahi gado issue un agon, that has to be, you know, addressed tactfully. Tactfully in the sense, jikko nahi gadwala agon ikkine, tarare at least ek polla buje bujai mechanism ekkan create gorana dorkar, hi dhoronor guri tara individual level-ot no jene, tara as a student union through ya community jibe na ami gelle barot nangini, se community bane, iye, committee bane bonai, se through tara bid guri rakkoi, jeni nahi iye age, iye honde gado iye ani. So that minimum amount-ot hono jone next judo manuchun no jan para. Bile ede 70,000 age, 70,000 agedi ikko Changmai bid gocche, se agedi, se poredi Changmai 70,000 ugure nayo didak koi ar. Se dhoronor amar torobottun ekkan mechanism banebatte already suggestion-ot age. Te se hure ami ham guribong pabong. Te Miao hostel-an very crucial, jiyan nahi agedi amar hi honde Honorable Present PWD Minister already ham iye agedi. Te siyan follow up gorana bahut proyojon age. Te jikko nahi ground-ot ago, te jikko nahi iye ago, siyan ugure bahut ham gorana proyojon age. Once mane hostel-an jodi oide oi, that will be boon for all the students coming down from Tiban areas, Ampen areas, even from Dharmapur areas. Jiune nahi science-ot puribar san noi, ikkine science-ot nei, Dayonottun, taratte mane ekkan boon guri iye ham obo babong mui. Te senette hostel-an jodi tara guri nw parile, ama torobottun ami ekkan iye initiative lona dorkar. Te siyan ami jani badi gorana gurile gom obo. Te jene nahi mui aro hoyekko youths agon, hi honde, ama hi honde scope nei hon. Te gelle baro Noidat mui jekke nahi meeting-ot oyong. Te even amar committee-r president-e ujie sekkene. Tare do te bason dede dede se obosta hemeri than amar beyun bonune Noidat. Te bason dede dede sogo paniyo peliye. Te ami ei dugot je dhoronor agi, bekkune bujon toma dukkaniyo. Te senotte ama torobottun hor iye guri, hi honde, amar sustainable long term otte development hi dhoronor guri pari, se hure babana dorkar. Te scope agede olode carpentry sigo, te ham, hi honde carpentry agon, te saloon agon, balokkani mane iye hi honde Diyunot tumi establish guri paro lare lare. Te se hamani tumi jodi bare bare sigi suga idu jodi establish goro idi oi, bohut scope age. Te tumi pare tumanyo dikko bol siune already tama tenga un hadon doi. Te tumi se iyani at least lare lare tarare dabi no dinei, tumi jodi hulo idi oi, Changma une toma idu ejeba posondo guriba. Te siyani tumi lare lare guri paro. Te mui aro se loge loge amar jiun nahi youths agon, tarare bana marks pebatte no purile gom obo. innovative idea ani ekkena babana proyojon age. Te innovative idea hi dhoronor obo? Tumi jiyani nahi gom po, jiyani nahi tomar hi honde hobbies age, se hobbies ani tomar torobottun develop gorana proyojon age. Bekkun sagori hono jon hono din no hebongoi, sorkare je guri do sar, hono jon expect no goccho ami sagori peye ai bekkune hi honde bohut iye obong. Te own innovative, own entrepreneurship tomar torobottun develop gorana proyojon age. Te networking is very important. Confine guri no thiyo, manuchun loi, gom manuchun loi hombe, banney manuj noi, gom manuchun loi contact-ot thiyo, se loge loge tara torobottun suggestion loyo, irrespective of community development-otte, te hi honde irrespective of hi honde tomar own development-otte, seyani tomar torobottun babana dorkar. Te tumi hoyekkan ole noi innovative loi paro. Te idu issue olode hi honde amar Indian, particular India manuchun amar criticize ami prikal, pri suggestion sanganik di. Te criticize e dhoronor guri ami siyan implement o guri no paribong, se dhoronor ham o guri no paribong, hintu criticize otte ami olode number one across world. Te sire criticize ani tumi ekkena iye goccho. Ekkan example dim be. Recently ami jiyan nahi mor, jiyan nahi mone hoye, APCSU annual conference o agedi amar somajot puro puri ham guriye manuchun, somajot reform guriye manuchun, education reform guriye manuchunore, sigunore recognize gorana dorkar, tara gom hamani, so that next manuchuniyo siyani sigi paron para, ama youth-une tara contribution ani hobor pan para. Te se dhoronor ekkan Changma Ratan aro mane changes guribong hoyong, mane ekkan award taward dibong hoyong. Hintu manuchune social media bohut criticize gocchon, te acchon Drishyamuni bile ei dhoronor award dibo, iyan dibo, uyan dibo. Te siyani ama torobottun ekkanodi surinei ekkanodi se dhoronor hodani nigile dena dorkar. Te ikkine olode ama torobottun at least appreciation jiyan nahi manuchune goron. Amar judi idea no thele at least judo manye judi gom ham gorette oi, tarare appreciate gorana se approach-an thana dorkar, se guts-an thana dorkar. Te senotte ama torobottun you have to be very positive. Every time you cannot criticize. Otherwise, manuchune tore hi hobakkoi, leftist hobakkoi. Hi mane hi honde opposition parties type-ot ek goro juri hobak. Te se dhoronor approach-an thana dorkar noi diye. At least jeni nahi gom siyani do approach guribar se guts-an thana dorkar. Te senotte amar se gomani loni banneyani iye hi honde iye side guri thora dorkar. Te hamani pejetturi noi, patience-an ragana bahut proyojon. Je yani tumi business hulo ya ekkan hi honde preparation goror, particular sagoritte competitive exam goror, patience-an bahut proyojon. Patience-an ragiyo, ekdin tumi jodi hard work gorode oi, se patience-anor phol jurur hamakkai peba. Te mui aro lamba no hone, te soita huri oye. Tomare umulle jeyon nahi ekko suggestion dikkong para. Te mui siyani ekkan jiyan nahi degong, siyani ekka ekka mui address gurim. Te, Te suggestion-o mui diyan tinan dikkong, te ekkene hudu gayeb oye no degongor. Te once mui suggestion-ani pem. Accha, ekko ama Bitul Nadino hoyede umulli. Ekkena guri dikkonge ami burogun ekottor hette oi no pari. Burogun mane ami united hette oi no pari. Si. Ami do gabucche manuj. Ami do upcoming generation. Ama mind-ani olode purify. Te tara burogun hette ekottor oi no paron, tara hette iye oi no paron, siyan do tara iye hobor pebak, oi ni noi? Te buroguno hucchiyani ekkan guri tomare olode message dim de. Buro hucchiyanit tumi iye no oyo, involve no oyo. Tarar hon graduation gotte ole noi, iskulot jade hucchi elo, se hucchiyani tara ekkene social media-t guribar san. Hintu se hucchiyani le bad dinei ama torobottun tara hucchiyani piccheni hi hette jedon. Ama ham ami guri, oi ni noi? Te ekkene olode manuchunor sok bohut hulle, sok hette hulle bile amar iyottune hi change guribakke ekkene somajcho. Te senotte agedi jiyan nahi CCRCHAP proyojon no elo tare mention gorana. Ette mui as a APCSU president tomare address gorongor. Te CCRCB-r ekkan iye olode eligibility criteria olode 35 bojor ole te bile hi honde tui CCRCB-t executive member nole OBC oi paribe de ai. Te siyan bohut opposition icche, manuchune bohut criticize gocchon. Se dhoronor judi manye judi thande oi, ikkine sorkarot 25 bojore minister odon. Te iye, 23-24 bojore hi honde parliament-ot represent goron. Hi honde member of parliament on, jiun nahi 5 lakh, 6 lakh manujonore represent goron. 8.5 lakh manjore represent goron. Siunore 30, iye, hi honde 25, 24, 23 bojore se dhoronor manuj represent goron. Hintu amar hoyekko manuj elakke tara babonde 35 bojor, mature ode bile 35 bojor lage. Se dhoronor tara eligibility criteria lageyon. Hintu bej protest gurinei siyan jeredi je hade peyon. Te senette bande hamani ama torobottun iye gorana dorkar. Iye, jiyani nahi bande benchmark set guribar sar, siyani protest gorana dorkar. Te negative iyani, tiyani jaga no dena dorkar. Te positivity ama torobottun jiyan nahi energy age, siyan always iye gorana dorkar. Te mor olode jiun nahi board exam-or student agon, class 10 aro 12-o gurunore. Tarare ebo address gora no jai. Te tarare ekkan address first-e gurim. Bekkunore all the best, do well. Jedok pare dole dale hard work goro. Te ekkene olode tarare ekkan guri advice, no doriyo, concentrate goccho jiyani nahi poro. Te siyani marks pebatte noi, bujibatte poccho. Te siyan loi bahut benefit obo tomar. Te daily routine and that is very important. At least tumi dinnobo hi goror? January mas chole, January, February mas. Di mas tomar bahut crucial age. Ei majot tumi jodi dole dalai goda bojor bot hi goccho hi no goccho hobor no pang mui. Perform goccho no goro hobor no pang. Hintu ei di mas bahut crucial age tomatte. Ei mas, di mas jodi tumi time an jodi set guri paro de, time an jodi manage guri paro de oi, tumi, I am sure, board exam-ot 60%-o tole tomattun mark no ebak, first division ragebai rageba tumi. Hette bile minimum tomattun 6-7 ghonta puribatte subject wise tomar torobottun daily routine banana dorkar. Te senotte tumi hi goccho, benne tun duri, benne jemon 5ta 6ta jagor, ret 10ta 9ta jodi ghum jotte oi, se moddhe tomar hi hi daily iyegan hi age, siyan tomar torobottun at least very clear guri tha puribo. 5ta udi ude brush gocchong, brush guri guri iye gocchong, gaj thong, iye gocchong, te bap-ma unore help gocchong ekkena, te tar poredi bile hi honde, iyot study gocchong, ei study gurim, hon subject-ko purim, hon dinnot, hodok iye gurim. Te siyan bari tomar torobottun clear gorana proyojon age. Te siyan tumi ekkena dole dole daily routine-an bahut banana dorkar, daily routine-an ugure dhyan do. Te notes jiyan nahi important hoi ekkan iye answer, hi honde, iye chapter toma school-ot mastoro torobottun, respected teacher-uno torobottun don, siyani ekkena mon dinei poccho. Te se loge loge jekkene board exam-ot bujibe oi, presentation an, that is very important. At least bek jikkani nahi iye age, question age, siyani tumi attend guribar siyo. Hette jekkene board examiner-une check goron, tara dole dala jokke presentation tebo, heading dali dulai likko, hala holom, hi honde, blue holom use goccho. Te sekkene tara sei ayo mane bek iyani tumi hi likko siyani tara iye sebaro time nei, even sedok tara somoyo no thai. Hette bile tara copy wise hoi honne hoi copy check guri pare, se onusare tenga panne. Ek copy 5 tenga, 7 tenga, 8 tenga. To bile ekjono copy check gocchong 7 tenga. Te tara speed tano se onusare mane check goron. So that tara maximum tenga habi paron tara particular day ot. Te senotte dole dalai hoyekkan summary ani, te presentation dole dalai likko, writing ani ekkena dole dalai sajei sujai likko. Red pen, iye, sorry, black, blue, diyobo pen use goccho, heading anit black pen, te hi honde, jiyani nahi summary age siyanit, iye, long iye answer age siyanit hi honde, iye, blue pen, te hi honde, sketch pen parile sketch pen use goccho, sajeyo ekkena. So that jekkene presentation jekkene dol obo, gai gai ekka hoi ekka ekka dige dugai mada mada siye tara siyot dol dol mark dijan dol. Te tumi siyani ekkena iye gorle dole dalai pass oba bilinei mui aja gorong. Te hintu jane no doriyo. Te benne te redot lamba somoy tong gumo no jiyo. Hette jekkene tumi dole iye ret song gum jeba, tomar hi honde jiyani nahi monot thebar dorkar lage, jenitte poror siyani monot no thebo. Benne ekkena jadi puri purai, jadi udi udai purile ekkena jani monot thai aro. Te se early to bed, early to rise, se panda bo jibe na age, se pandagan ekkena tumi iye goccho, follow guribar siyo. Te se loge loge bekkunore jikko class 10 o 12 o puro board exam ot appear obo, bekkunore all the best. Dole dalai puccho, te aja gorong tumi dole dalai hi honde mark peyai pass guriba. Te hi honde toma bap ma unore hi honde ujjol guriba, toma bap ma uno nakkun lamba guri diba. Te se ajagan tomattun ragang mui class 10 o aro 12 o gurogun. Te aro jikkune hokko bare internal exam dibakke sigunore mui se dhoronor guri suggestion gurim. Te ikkirettun duri base-o ekkena ready goccho. Te mobile-ot hom, please, mobile-ot hom time ekkena iye goccho, spend goccho. Ta hoyekkani do hi honde mui aro hom be social media ikkine basically olode hi olode ami comment gora guri, te aro ole na selfie mara mari, te hi honde photo upload gorana, siyan do hissu noi, upload guri pariba. Hintu main jiyan purpose social media olode tumi hi gom ham goror nahi. Tumi any innovative, you know, initiative you have undertaken, that has to be in the social media, so that mane se ai inspire oi ai, se iyan follow goron para. Ami ekkene hi gurir, bande hamani ami hi honde upload guri, te goda hajor oi jai oi. Te ekkene ama torobottun gom iyani mane social media upload gorana dorkar, so that bare jigun nahi hoyekko manuj agon, siyani follow guri paron para. Se approach-an ama torobottun develop gorana dorkar lare lare. Te bej no hone, around, I think it's been, I think already 45 minutes. Te again, jikkone National Youth Day, tomar jikkone song somajje agon, bekkunore all the best and wish you all the best. Gom lagilo tomar loi interaction guribatte. Te ar hono jon jodi suggestion thaide oi, ekkena di pariba, ekkena I am waiting for the suggestions. Any suggestion, please. Acha. Te arekkan hojoli. Ikkine manuchchune hi goron? Fake ID huli hulai odore gobon, odere gobon. Te balokkani initial cases-o oi ejiyegoi. Te se iyani ekkena amattun bondo gorana bahut proyojon age. Te jikko nahi fake ID agon, toma torobottun mane sibere hobade tui fake ID loi no eje, to ID hi honde genuine ID loi ai. Se fake ID unore please, tara hissu thande oi, tarar dor age henette mane fake ID loi use goronne. Te se fake ID un tumi hono din entertain no goccho. Te se fake ID un honde judi theleyo, tumi judi degode oi fake guri, sibere ekkena tumi je message do, "Please come with your genuine ID, come with your real face." Se dhoronor guri gorana proyojon age. Te hoyekjonore dega jiyede fake ID use goron, iyan use goron, uban use goron, te hi honde goba gobi goron. Te ami social media-t arekkan, that is very important. Ekkena dhyan guri suno. Social media-t jekke express guriba toma point of view an, you have every rights to express your point of view. But toma torobottun hintu manuchunore degrade guribatte, manuchunore unnecessary image tarnish guribatte, particular manno against-e abusive word use guribatte, Constitution of India have not sanctioned such type of, you know, approach. Te senotte toma torobottun buja puribo, jiyan nahi ligongor, jiyan nahi gorongor. Dole dalai, babi bubai, sound mind-e ligongor, sound mind-e manore iye gorongor, express gorongor, siyan toma torobottun baba puribo. Ette bile hongor, recently, gelle barot ikko particular manye guroi pojit ham sagori gore bile, mui do hono jone tarare hissu no hoi, likke likke mui honge, siyot tare ei dhoronor guri likke manuchchune ole noi, judo manye odak tare ekke noi. Particular ikko individual manyo against-e judi siyani ligi do, ekkan te jelo bidire thelun doi. Hintu ta somajje, ta bap maye jekke call gocchon, te mui honge, "Siyan likke hi guribo ar? Ek polla hoyok, tare jodi call guri pare de oi, call guri do." So that muiyo buje parong para. Te se poredi ligi luga hi oye? Mane muiyo rage no parong siyot, hana na icche de, hanette, hani hani call ucche de. Da bile e dhoronor, iyan en, iyan en, mui bohut harap gocchong. Te manuccho jibe nahi se dhoronor guri hate speeches, hate post gore, sibe amare misguide gore. Te se dhoronor mane te experience gocche sibere. Mor sibo bohut gocche goi. Te gurobeyo sanyen, te tara sedok hono babi no paron, hobor no pan obo. Te jiyan nahi social media degon, se hure tara comment gocchon, taro duj noi siyan. Te se loge loge tar poredi hoyekjone aro likkon comment, te tara video upload gotton gai gai. Bile golti oye, iyan oye. Se dhoronor mane situation ama torobottun create gorana proyojon noi. Te senotte jikko nahi manye se negativity ani spread gore, tarare tumi ekkena entertain no goccho. Jedok entertain tumi guriba, sedok sigune bol pebak. Toma moddhe ekkene positive iyegan anana dorkar age. Hitte bab belok, ami Arunachalot jekkene hoye, Arunachalot theleyo Arunachalot, murileyo Arunachalot. Ami changes ami ani paribong. Te bare jodi tun torobottun hono jone jodi suggestion dibar san nide oi, tara di paribak ki. Te aro ekjone likkede, "Sir, any comment on CHAP from your side? Please, let's clear your point of view." Accha, very interesting. Te hintu manuchune je ma hobak nahi hijeni siyot. Te mudukkona lai suguyo age, very, very, very good, very good, very good. Te mui siyani address gurim. Te first olode jibe nahi CHAP age. Te everyone, every individual residing in India, he have every rights to form organization. Te, but at this stage, manuchune je dhoronor organization form gocchon, je dhoronor iye gocchon, that is not appropriate at all. Hitte bile appropriate no hongor. Particular family tun din jone executive member oyon. Dibanot 11 an adam age. Dibanot se 11 an adammo hono jone hobor no pan. Empenot tinan adam age. Tino jone tino an adamot hono guro guriye hobor no pan. Diberiyat no an adam age. Ratnapur block 2, Milanpur, Bijoypur part 1, part 2, part 3, Dharmapur part 1, part 2, part 3. Hono jone hobor no pan guro guri hine. Papum Pare ar bamot atto an adam age, sinittun hono jone jana no jai. Te Sokamo bamot tinan adam age, sinittun iye ora no jai. Te bana 4 nomborottun, ama bana 5 nomborottun, bana 4 nomborottun. Tin ser jone bujo manuchune, tin jon seran adame bujo ekkan particular iye honde manuchunore represent guri da, puro manuchunore represent guri da. Siyan mane mui appropriate no pang, te intention an hi mui hobor no pang ikkine tara. Te jiyan nahi ekkan guri question guribar sange oi. Te jibe nahi General Secretary, respected General Secretary, I have huge respect for him personally. Te mo babo sanyen prai tar boyo biye bo. Te senotte te ekkan hoda hoyede, jikko nahi ami sebot manuj oye, sigun bekkun 60 bojoro ugure. Te hintu tin ser jon executive agonde, amar 4 nomboro part 1-or gaonburo sappe, Jibon Krishna babu, amar Tejang da, ama Krishna, tara hi 60 bojor oyon nahi? Tara judi 60 bojor oyon de oi, adaro whether tara gal madodon, nole tumi gal mador. Tara do hodonde mui ami ole no, mid 40 do, 40 bojor iye, 40, 45, se dhoronor boyos oyon de tara. Te onno manuj nei de ar nahi aro sebot gorebatte. Hette bana se manuchun jiun nahi boyojo non, eligible o noi tara as per your mane jiun nahi nangan tumi do, elder forum, which you have mentioned that all the senior citizens, senior citizens man, that means whose age is above 60 years. Tejang da hi 60 years oyede. Te Jibon babur hi 60 years oyede. Te Krishna babur hi 60 years oyede. Te amar intention ani kine very doubtful. Tumi hette form goccho. Te aro ekkan olode hi honde, icche jiyonne ekkan social media deyotte, 4 nomborottun dibe, diyo bosodor be. Hi honde, treasurer bo loi, hi honde, aro general secretary bo sodor be. Te aro president bo loi vice, iye, executive member diyo bo sodor be. Tara serbe ekkan mane se organization no represent goron. Te siyan mane that is not appropriate at all. What benchmark you are setting? Ama young generation jiun nahi agi, we are not, you know, setting a very, you know, right benchmark for our upcoming years. Te senotte I really mane surprised to see. Te oi noi siyan do hobor no pem, jiun nahi purono manuj siyon de more nangan mention gorongor. Santosh da, former General Secretary of the CCR CHAP. I have a huge respect. I don't have any personal issue with him. I still respect him and I don't have any personal enmity with him. Te jekke nahi meeting gorer committee, amar social gathering oi, te always hoyede, jibe nahi kine SABor president age bile, he was the person who has sold the documents, who is the, mane jibe nahi mane ama Changmagunore biji heye, diji heye, se dhoronor guri ama moddhe bore de, bore de homme ahette proof noi. Te ikkine dijone honna gal maron, that is very important. Te arekkan hoye, jibe nahi Modoi Gate, tainot jane Modoi Gate bo lakke de abi piyong je ai. Se Modoi Gate to bile sibe bani dede. CCRCHAP manuchun bile hi honde barendi icchon, iyan sekkene mane hi honde Kolkatat meeting elo, te tarare allegation lage dede bile ei Changma jiun nahi committee manuj agon, siune Shanti Bahini loi hi honde Tripura milai jeyon. Te state-e puro mane sero torobottun giribatte tarare se gate-to bani di. Te tara Digboi na hudu roi biyo tara 70 din, 70 days song. Te se gate-to bile jonok olode bile SABor president noi. Te mui do hottoman jeni thakto hobor no pang. Te senette se jibe nahi tara ekkore mane milamili nei, hoda hoi nei, utboi nei, se manuchun ikkine milodon hette. Te siyot ekkan question, honna gal mader ai? Na Santosh da jiyan nahi hoye siyan oi, na hi honde jibe nahi SAB president age jibe, sibe gicche guri tara torobottun mane iye gorana dorkar. Te aro hi honde ecche jiyan nahi hile interview sangotte, Dine Times-e loye, 5 minute na hoide. Te tara bile i baneyonne jiyan nahi citizenship iye gocchon, hi honde, apply gocchon, siyani process guribatte jadi madi. Te mui ekkan guri hoda hujur gurim. Siyot hoijon agon citizenship iye apply gocche? I don't see any of them. Only few of them oi pare apply gocchon. Hintu jibe nahi president age, mui do, I don't think so te dege paribo de te citizenship apply gocche guri. Te jibe nahi hi honde general secretary age, teyo dege no paribo, te apply-o no gore, te hi Tejang da iyettun icche de nahi, Bangladesh-ottun te citizenship apply gocche nahi? Teyo noi. Te hi honde Krishna Babu gocche nahi? Te Jibon Krishna Babu gocche nahi? Te hi honde ede amar jiyon nahi tar root, iye, Arunachalot do ekkene root-o nei. Amar hi honde je senior respected Antonia ji Bonoi, Bono jamei oi mor. Te hi apply gocche nahi? Te do ekkene Arunachalot hono hissu pattayo nei, iye nei, te hono idu nayo thai ekkene, te permanently Assamot, Assam basi oyegoi, Assam basinda oyegoi. Te ta torobottun o ekkan je ekkene ei dhoronor clarity toma torobottun gorana proyojon age. Te ekkene doubtful. Te arekkan more allegation recently lageyonde, hi honde, mui bile ei je ekko particular manjore ebatte no dong. Yes, jiyen nahi comment likkoj, mui siyan likkong. Hintu tui ede hona hono jone rugelun nai. Nobody will stop you. Mui likkonge siyot, ami ei dhoronor ekkene jiyan nahi meeting or, siyan intention an harap age parapang. Ama torobottun je protest gorana dorkar. Hono jone do protest no gore do, honi? Te jiyan nahi bile hi honde DC e bile circular de, siyan bile ami hi honde ami gocche. Are yaar, corona ei dhoronor guri soler ekkene Delhi-t agoj, hobor po. Te hodok serious, different derit nuo nuo SOP ejer Assamottun, iyettun. District administration has released a SOP that you can, you know, tui jodi meeting convene gorocche oi, 20 jono tole thoi hebe, aro jodi hi honde sittun bejon nei oi, tui permission loi hebe. Te permission hitte no lo tumi? Lona dorkar elo de na permission. Jodi tumi district administrator-tun permission loda, hono jone mana gocche nai. Jodi permission loya jodi mana gocchonne, ho. Te second, hono jone bile tore mare ebat, tore ebatte no de. Tui are ILP-o no loj, te ILP honna reject gocche nai dega de tore. Tui jodi apply gocchos, apply-o no goroj, even tui flight-o ticket-o no goroj. Te anda jodi tumi jami hobor pei, tuiyo no ele, tor ebaro mon no elo, tui mane virtual-e jiyan nahi guribar hor ele, siyan gocchos tui. Te ikkine tui nayo ebe, amiyo hobor pei siyan. Te serette manjore duj dine hissu lab nei. Te bur mari panit agana oi siyani. Te senotte guro unore ama youth unore ekkena hi honde iye gorana, misguide gorana proyojon noi. Te second olode mudukkun ala ulle belai hoda hocche. Jettoman nahi mui hobor pang, mudukkun ala belai. Se case-ani Oil India bile sindi drilling gorelloi, Sompoindi side-ot around 10 to 15 family, 10 nahi 15 bo family, exact figure-an do mui hobor no pang. Siune bile affected ong, mane tara iye, hi honde, jaga indi tara hedo bidiredi mane se drilling iye bo nallo jai, jiyen nahi drilling guribar age. Te siune do balok pola bucchon parapang. Te siyot amar hi honde Arun bhai bo, Arunjit bhai bo yo bucche parapang. Te dibe Krishna agon amar Sennogorottun ikko, Diyunottun ikkon. Te jikkene Oil India officer bo molloi manubo mille te hotte toma torobottun ei case-an ekkena je iye gorana. Mui honge hi, mui do hobor no pang se case-an hi. Te hoide, tomar hi honde legal advisor Krishna Babu nangan hor, Dibe Krishna Babu nang hor, Arun Babu nangan hor. Te tara iye hobor pan best. Te jiyan nahi mui babong, siyan hono particular bekkunotte noi je, se eviction-o iyegan. Te siyan particular 10 jon, 20 jon, iye, 10-15 jonotte jiyan nahi je mane se area-anot potton siunotte ecche. Te siun jiyan nahi sorkare hoye, tarare bile compensate guriba. Ette je dhoronor judi ele, se dhoronor judi telo huni judi sut pele, ama torobottun do je as per the rule, siyottun iye ora pore, hintu state government aro local government has to ensure ki tarare dole dalai compensate on para, te tara dole dalai jaga pan para, te siyan ikkine olode jiun nahi fight gotton siune hobor pebak. Te hono jone ami do hono toge toge no jebong har iye issue or. Te hette amone jobordosti issue sumile aro manuchun controversy create gora jai. Senette ami hono jone ama idu approach no onni, ami se detail-i hobor no pei, hintu ingire angare hobor pei, siun dile 10-15 jonot, 10-15 family, siun nahi effect odon, mane drilling site-ot porodon, siunore compensate guribak hoyon sorkare. Te siyan hi honde gelle baro do hoyon. Te siyan settoman hobor pange ami. Te bagi aro hono question age na hi honde? Accha, siyan address gora jeye already. Te, accha. Aro hi age nahi? Aro question guri pariba hono jodi monot iye agede oi. Te ekkan guri clarification, ekkan guri mane suggestion olode ama iyottun ekkena muddoro goccho, hochpa biyan ekkena increase goccho. Te hi honde mui bile sukkun bon guri urai to hodan nayo mane se approach-an no diyo. Agedi elakke manuchchune. Jedok buje ta sak no bujibak tara. Se approach-an ekkena iyotturo jiyan nahi ami expect guri, particularly gabucche dolottun. Se iyan ama torobottun ekkena change gorana dorkar. Mind-ani open ona dorkar. You have to think, hette Bhogobane amare buddhi de, dimag de, huban gom, huban banne ajai guribatte. Te jikko nahi agedi amar iye gotton, te ham gotton, sigunore mane mui ei video bo gratitude iye gorong. Te jigun nahi amar hi honde senior agon, elders agon, tarar advice ani lage. Hintu ei dhoronor guri sep, sep iye hi honde form guri gura, iye form guriba se dhoronor serve no obo somajjo. Te aro hi honde ama torobottun hi honde iyegan, iye ekkan gap ejebogoi. Te ama torobottun ekkan monot raga puribo last-e Bangladeshot je dhoronor poristiti, sodocche sodore sodore mane lak pabi dega digi nei, sodore mane udon bojon nei, tare pele tare garai, tare pele tare garai, se culture-an bekkunore at jur gurinei reject guriba, sumibar no diriba, judi ebar seleyo dira gedottun tili tulai diba deba bare. Mui bek bhei bon ma bonunore hujuli gorim. Otherwise, ami judi se culture-an judi anibar dide oi, tui more sei no paribe, mui tore sei no parim, mui tore hem, mui tore iye, tui more hebe, se dhoronor mane atmosphere create oi jebogoi. Bap bhei lok, hoyekjon, hoyek hajar manuj age sidu. Dole dale suge santiye thei. Te aro hi likkonde, Supreme Court order-an hitte implementation no goron guri nei protest guri pare na no pare sir? Accha, Supreme Court-or jiyan nahi order age, siyan legislation no lumel doi. Te legislation lumi lumai tara implement no gotton. Te siyan sorkarore do continuously hojar. Te hintu ekkan monot rakheba, ei issue bo, amar jibe nahi Changma Hajong issue bo, last stage-ot lummegoi, jadi madi iye obo. Te appropriate jodi bekkune jodi honde oi, protest gorana dorkar, at least manuchunore sensitize gorana dorkar, media, national media re, sorkarore jagana dorkar. Ami se dhoronor protest guri pari. Arunachalo bidireyo guri pari, ebong bare level-ot guri pari. Te siyan ami tobottun je dagana dorkar. Te ama Angu Robi bhai bo likkede, "What are the reason behind faction, division and disunity?" First, I don't see any type of faction. Faction jibe nahi use gocche, se faction-un ama torobottun use gorana, iye, hi honde, iye nana dorkar. Te disunity hokke ebo? Tumi jodi manyo hoda sunode oi, hono jone jodi manyo hoda sunede oi, goro hoda no sunne guri manyo hoda sunede oi, faction obo, division obo. Te senotte hi hongotte mui, ami aro dora docche guri. Te mui hono jonore hono nang duri no gobagong. Te mui jikko nahi amar Arunachalottun agon, jidu thede sar Arunachalor leader agon. Tara jiun nahi rode bole gorot ei ai dede dine ham gocchon, including Santosh da. Te mo monanot ebo age, ebo hojpang. Ebo hojpang aro se hojparan poredi agediyo, iye, future-ot thebo. Te siun ami judi tara judi, tara podottun judi ei ai greater interest-otte judi babonde oi, tara ego-ani pelei di ai, hamakkai unity-an ani paribo. Te ikkine that is their task now. Tara se iyegan san no san, personal enmity, ego tigo siyani, te hi honde position siyani. Te ikkine olode ami olode ei dhoronor manye. Tumi judi somaje judi position-ot ragele thelong, no thele ami jale the, se dhoronor. Te ama torobottun hono hi honde ekkan identity no lage. Bap bhei lok, siyan clear guri parsa. Te mui ekkan ama hi honde iyot hoi jeyon de hi honde respected jidu ekkan clarify gocche. Jiyon nahi mudukko na agon, siyot 10 jona 15 bo Changma family agon, plus paccho Diguri family so agon affected oye eje. Te siyan olode it's not particular, you know, bole Chakma unore iye gotton, siyan noi. Ja iyet mane jagagan pucche, drilling iye se nallo pucche, se unore mane evict gora jabo. Judi tara iye sorkar loi judi iye mutual understanding e no goron de oi, tara je compensate guribak, siyan no issue. Te I do not understand what you mean to say 15 family to be on noi. Ami ikko fine family oye serious oi puribo. Te accha, Sing Seng. Sing Seng sibe bidon no bujungotte huttun, te ibe genuine ID na fake ID. Tore ekkan bujei dongotte tui judi Arunachalot hobor pacche mudukko nala. Ei Diburi side-odi, Diburi para bidiredi judi somosso de oi. Gelle barot Obotaro hi honde, late Obotaro hi honde, se iyanot tara gorot jadot Obotaro pottanodi jade. Left, iye, sorry, indittun jade right side-ot porede. Hoyekko family. Siuno mui bidiredi mane Oil India mane drilling mane tel suppiyon guri mane se dhoronor iye aide ai. Chances aide tel nigilibo guri ai. Te siun tara hunibar sande. Te siyot 10 15 bo family Changma torobottun poron, paccho family Diguri torobottun poron. Siunore mane sorkare balukko lab gocche. Hi dhoronor compensate guribo, hi hi tarare hi honde job create guribo nahi se iye hoda hoye parang. Amare siyani hono jone no hon di, that is their fault. At least tara judi amare murubbi babon de ek polla jana nahi dorkar elo. Sala mosora gorana dorkar. Ami hotte amare involve goccho siyan na. At least sala mosora gorana dorkar. Jekkene nigila hebak sekkene re hi honde, iye, NGO gobon, iye gobon. Siyani mane gom noi. Te senotte ekkena guri clear guri me, siyot bana Changmayo noi, Diguri pach family agon. Ei siyan ekkena clear ebo. Te clear oye parapang Sing Seng to iyegan. Te to nangan do siyan oi ni noi, judi tor judi Christian nang oi di oi, te Changmar mane first name obo. Judi iyan judi tor fake nang oi di oi, ekkena bodoli pe se nangan. Gom noi se siyari Sing Seng anda judi nang use gorana. Te gom ID loi ej. Te siyan monot iye hujuli gurim tore. Te aro hono iye age nai. Te ama Prokyat Hajonge jibe nai Jagunot thai. Te hoide, "Thank you for your clarification. Be united, stay safe." Always mere Hajong bhai, mere Prokyat bhai. Ami bekkune unite guri thebong, safe guri thebong. Te hojpabi guri thebong. Se iyan bekkunottun ami ragana dorkar approach-an. Te aro, aro hi comments, aro hi suggestion age na, aro hi clarification age, I am still waiting. I still have 2 to 3 minutes. Se poredi tumi jodi hode oi, mui log out gurim. Te aro hono jonor jodi comments agede oi, te bagi iyani poredi address gurim mui, aro hoyekkani issue thaide oi, siyani balokkani hobar age mono hoda, siyani poredi te hulimonge ami. Hette issue bo ei dhoronor hette oye goi ami. Te hintu Arunachalo bidire jikko belong guri ami, hoj pabi guri thana dorkar. Chakma National Assembly, Tripura Rajyo, Agartala, September 20 tarik. Oyede. Ek jogare Mizoram hulle, Mizoramottun, Tripuraottun, Assamottun, Arunachalottun, West Bengalottun. Ek jogare hoyede Arunachalo Changmagun bare Sidol Biharire entertain no gorana. Te ami siyan entertain no guribo. Te hono jonor jodi pudede oi, tara pudi pudi thadok, gubi gubi thadok, I don't have any issue, and we should not have any issue. What are the roadmap and blueprint for our solution? Do you have think tank Do we have think tank leaders, mentor, strategist leader and operational leader to lead our society to achieve more heights and success? My dear friend Ravi bhai, yes, we do have. Because of those leaders only, because of those think tank leader only, ami ikkine jiyan nahi situation agi, dawa hebar elong, barettun state-or fight guri guri ami ikkine e time-ot e dhoronor suk santi agide, toro ghor age, moro ghor age, ami ama posaba pore pari ikkine school-ani, government school-ani, sorkare ikkine je tare se par. Te amar road map blueprint hi age, siyan do ikkine open social media-t hoi no pacchi. Te jekkene bek NGO, Joint Action Committee, siyot discuss guri je, te bekkunor point of view age, sorkar loi gele hi dhoronor hoda padibong, hoda hobongoi, hokke huan hi hobong, siyani je prai je finalize oi jar. Te we should not have any talk with our leaders. Kansi jibe nahi JAC age, te senette ama torobottun hissu mane doubt thana dorkar noi. Te we have capable leaders, we have capable, you know, mentors, we have capable strategic leaders. Te we have capable legal experts. To we should not worry for that. Te manuchune jodi amare undermine goronde, te tara, that is their fault. Te icche ekkan huji hobor dibar sen, sigunore mane ekkan mane Arunachalo case-an, iye, sorry, Mizoramo iyegan. Icche Guwahatit Dilip Babu loi lak pabi oye, iben tar jibe nahi assist gocche, se ukil loi mille ami dijone. Oye, that's, siyan nahi hille bille oye, that is very, you know, mane hi honde, film style oye. Stay order peye, se good news. Jibe hi honde amar Mizoramot hi honde satronore, Changma satronore admission guribatte mana gocchon, no dibak guri hoyon. Siyanotte ami stay order peye. Te se satrone admission lobatte, counseling otte jebatte, form puribatte jeyon. Te honna gocche, ama torobottun honna represent gocche, Changma torobottun Dilip Babu gocche. Dangu Dilip Kanti, who is the president of All India Chakma Student Union. Te e dhoronor convince guri guri hi honde semba Chief Justice-ore raid o mai hi honde untimely around 5:30, 6ta, iye, 6ta hoda raid oye. Siyot te gai gai ama dugo hobor iyere hi honde judge-ore hoyegoi, Chief Judge-ore hoye, Chief Justice hoye. Te se onusare te hi honde iye order-ano peyegoi. Te ei milebo hotte, I am really surprised, mane se dhoronor guri tui iye gocchochoi, mane se dhoronor guri mane manuchunore convince gocchoi, se dhoronor guri judge-ore convince gocchoi. Mane ama torobottun ami hotte hotte manuchune, ama manuchunore mane undermine gora guri. We have capabilities. Te se capability ami identify gorana dorkar, promote gorana dorkar, not like mane degrade gorana proyojon noi. Te jeni nahi scope age, se scope ani, jiun nahi amar hi honde skill age, se skill ani promote gorana proyojon. Degrade gorana hono jon proyojon noi. Manuchunore bana tui bile hi honde sorbo shoktiman, mui bekkani hobor pang, mo holombo no silile hissu no obo. Please don't think like that. World-an change oye, aro change obo, ittun bej change obo. Te ekkene we have lots of people coming down and hi honde youth energy ban oye, redi dine ham guriye agon. Te hi honde senette ama torobottun sedok sinde gorana dorkar noi, sedok hi honde iye optimistic ona dorkar noi, and sedok mane hi honde negative jiyani nahi energy hon, siyani ona dorkar noi. Te Facebook social media-t gom ham gotte share goccho, banney hamani share no goccho, manuj goba gobiyani share no goccho, te hi honde bahut gom oi. Te jedok tumi gom ham guriba, manuchune at least benchmark-an, ami gom ham gurile se benchmark-an set oi jebogoi. Muiyo ekkan gom ham guribatte more mui inspire gurim, te siyan muiyo social media-t dalim. Se iyan ama torobottun bekkunottun benchmark-an set gorana dorkar. Te time bej oi parapang, it's been already almost more than 1 hour. And thank you so much, thank you for joining. And be safe, Omicron icche, safe guri thiyo, gorom pani hiyo. Te hi honde daru hiyo, steam goccho, judi hono jon judi seba teba jole. Te again my, you know, best wishes to all the students appearing for the board exams, class 12 and 10th. Jiyan nahi hoyong, routine follow goccho, routine an baneyo, daily routine, subject wise time nigiliyo, at least minimum 6 to 7 hours din nigiliyo puribatte. Te se loge loge hi honde, iye bap ma unore hi honde time nigiliyo ham do. Hamot help goccho. Te ittun do iyan hoi ai motorobottun iye thum gurim parapang. Te thank you so much again. Te hono jon judi hono hitte judi motorobottun bej hoi jiye de oi, siyan maaf goccho, suddo guri gurai sunno. Te aro next hon episode hokke ebong siyan thik nei. Te obviously hono judi hobar tele mono hoda poredi hem. Thank you, thank you so much and wish you all the best. Good night. Te bekkunore sijire.